o le tamaitai, o le feagaiga, o le mea uliuli o le mata o le tama tane, oe lena le tamaitai. Fesootaiga o augatupulaga uma o Samoa. O le toala fanau, o oe le ola o le aiga uma. E faamoemoe ia te oe le manuia o fanau, le tama o le aiga. O matua oe, lena le tamaitai. O le faioa, e tua ia te oe lou aiga i galuega a ou aao. E totoma atu ia te oe i taimi o le mativa ma le lē tagolima. O oe o le faiaoga, o le faufautua, o le taitai, o oe le fesootaiga o le soifua faaletagata, o oe o le fomai o so o se faafitauli, o se auauna le faalogologotiga e mafai ona tulai i so o se luitau. E te suesue, e te faamafanafana ma e faatoatoa i le lutaluta o le soifuaga nei. O oe o le pae ma le auli, o le taimane tautele, ua sili atu lou tau i penina. Le tamaitai Samoa, o lau pule lea. E fai mai tala a le atunuu, o le tamaitai Samoa e fanau mai lava ua i ai lona faasilamaga. O se faavae o le mafaufauga lenei ua tamau ai lava le atunuu. E le o toe po le silafia o tamaitai lauiloa lava o le talafaasolopito o Samoa, o le uluai taitaiau o taua, Nafanua, le alualutoto na liu tagata ma osi le tuo i lalo o lona itumalo. O se taitai foi na agai i ai le toatele mo faamanuiaga i taimi e sauni e sii ai taua. E le mafai foi ona galo le uluai tafaifa o Samoa, o le tamaitai, Salamasina, o faamanuiaga na ia umia ai suafa tau tupu uma o le atunuu i lana nofoaiga. Mai ia taitai iloga o Samoa, o lo o faaauau mai lava i lenei vaitaimi le malosi o le tulai mai o tamaitai o le atunuu i taitaiga mai totonu lava o aiga, o afioaga, o ekalesia lotu eseese, faalapotopotoga tumaoti, aemaise galuega i ofisa ma faalapotopotoga a le Malo. So o se vaega o le atinae o le atunuu ua miomio ai tamaitai Samoa, o le latou sao ua tau le sulaina. O le a iloa e le tamaitai lona ia faasinomaga i totonu o lona nuu ma lona aiga, o le mea taua lena. E le tau fautuaina atu foi, e i ai tofiga ia o e ola ifo lava le teine Samoa e iloa le mea e tu ai. E tatou te iloa lava o le tulaga lea o le olaga o tamaitai. E tele atu ana galuega i lo alii. Tele atu aga, tele tiute fai. E i ai le upu a tatou atunuu o le fanua ma lona tapuafanua, o le tagata foi ma lona faasinomaga. Ona o le natura lea ia o le tinā ma le tamaitai e tele lava lona alofa, e alofa e apoapo ma tausi ma faafailele ma ou te auai i lea tulaga. Ua silia i le 50 tausaga le saolotoga faale-Malo o Samoa, ma e mai lava i lea vaitau na tulai mai ai le atunuu ua tutoatasi, o lo o i ai lava ma tamaitai. Mai lona aiga, ua aoaoina i lana tu, o lana savali ma lana tautala. A teu i loto o tinā uma, o fanau a tagata, e fafaga i upu ma tala, fiafia i upu ma tala. O le Tutoatasi o Samoa i le tausaga e 1962, na sau ai ma avanoa e agai ai tamaitai i fafo, avanoa sikolasipi ia, e pei lava o alii. Ma o se isi faitotoa lea ua tatala mo le faalautele o le atamai e mafai ona maua e fanau a le atunuu. O aoaoga tulaga muamua, aoaoga tulaga lua, aoaoga faa-Iunivesite, Ua vaaia ai le faaopoopo pea o le numera o tamaitai i lea tausaga ma lea tausaga. I tulaga o aoaoga, o lo o sili ai le taumafai a tamaitai talavou i tusa ai ma faamaumauga. O le Faculty of Arts e tele i tamaitai. E malie aua o le Faculty of Arts ua tele i tamaitai, a o le Faculty of Science e tele i alii. So e i ai lava le le paleni, ae ou te talitonu lava o le potential ma le ability lea i totonu o tamaitai ia e i ai nei, tele lava le taua mo le lumanai. Ua toatele tamaitai ua tulai mai i tofiga faauluulu i le atinae o aoga, ma o se tasi o ia tamaitai, o le Afioga Gatoloai Tilianamua Peseta Afamasaga. Ia, aua o le mea moni lava i o taita foi matua aemaise o taita tama, e ese le, o lona ia lava agaga lea. Aoaoga ina ia omai tou te, tou te, tou te fesoasoani i le atinaega o le tatou atunuu, aemaise o le taimi lea na ola mai ai, o le taimi o lea e sauni atu mo le tutoatasi o Samoa. O le tomai faafaiaoga ma le tomai faaofisa o le Malo ua toatele tamaitai ua faauluulu i ai, ma ua manino le maualuga o le faatuatuaga ua ave i ai e le Malo ma le atunuu i o latou tofiga. Ae ua le gata ai i auaunaga a le Malo lo latou sao i atinae o Samoa. Ua toatele ua agai i atinae o latou aiga e ala i pisinisi. Ma e eseese uma lava foi mafuaaga ua faatutu ai ia atinae. O le 91, sa faamauina i le 91, pe tusa ma le sili laitiiti ai i luga o le 50% o tina, ia pei sa gafa lava latou ma galuega ia tausiga o fanau ma tausi aiga. Peitai ane ina ua oo mai nei i le tusiga igoa nei i le 2011, matauina le tele o le siitia, ova atu ma le 80% o tinā lava ia, ia ua fiafia e o i galuega totogi. E lelei ia le tulaga o le faafoeina o pisinisi a tamaitai, tinā ma tamaitai, ona a lelei lava le tinā Samoa e maopoopo le faiga o latou aiga, o latou o le fatu aiga. A lelei, e tutusa lava la le atinaeina o le aiga ma le atinaeina o latou pisinisi. I le motu tele i Salafai, ua silafia e le toatele le tinā iā Avau. Taunuu mai nei, le vao matua e leai se maketi, leai uma ni pisinisi. O maua na ma muamua oo mai i le fasifanua i i tau faaatinae ma fai ai loa le ma galuega. Si ma tamai faleoloa lava sa fai, mu le moli i matagi, tau atinae. Ia, lea la ua alu ai alu ai, ia lea ua oo mai i lenei taimi, ia o le taumafai lava. O le faleoloa foi na tua i ai le tinā iā Tuli. Ua pulea nei le faletalimalo o le Rosalote i Sapapalii. O se tausi soifua, na nofo e tausi lona tinā ma le tinā o lona toalua, ae agai loa i se faleoloa e tua i ai. O le mea tonu na ala ai ona ou manatu e fai le faleoloa, o lea la u le ma e tau atu. E i ai le faleoloa na fai ai le matou aitalafu. Na aumai lea o le totogi o aoga, e toe $5 uma ona totogi le aitalafu, ae fai mai le faatau oloa e le toe mafai se aitalafu. O lea la e fai atu i ai, faamolemole se i maua se avanoa mai taeao ona faauma lea, ae leai. O le lui la lena na lui ai, na ala ai ona fai le faleoloa. O Fiti Leaguai, o le isi faipisinisi tamaitai lauiloa lea i le talafatai o Apia i lenei vaitau, ona o lana atinae o se faletusi ua ia tautuaina ai le atunuu i so o se itu lava o Samoa. O se tamaitai loia ua sui le atinae ua ia faia ona o le manatu o lo o i ai le maketi e faaleleia ai lea foi auaunaga faafaletusi. Na amata mai le amataga le successful Samoa Stationery ma te talanoa i customers po o matou paaga faatau. O le a tonu lava oloa e manaomia e faatau. O a ni mea e fesoasoani atu ai le pisinisi fou lenei ia te outou. Pei la na amata loa Samoa Stationery, amata atu lava ua matua tele lava oloa e taugofie. ʻO Tusani Amituana'i o se tamaitai faifaatoaga ua silafia e le toatele i le atinae o le talo. Ua taulamua i taumafaiga e saili maketi i Niu Sila ma Amerika aua le faatau atu ai o le talo a lona itumalo o Lefaga. Sa fai foi sina faleoloa peitai o faatoaga lava e tele lona taimi ua ave i ai. E E maumau pe ana faapea e malolosi uma tinā, e alu e gagau le vao ma alu e atinae. Ia aua e moe afa mo galuega e fai tamaloa. Ia leai, ou te le talitonu au i lea itu. E mafai foi e tatou tinā na o e a foi e galulue i faatoaga ma mea faapena. E faifai lava i le, afai lava e fai o se mea foi e te fiafia e fai, e lagona lava lou manao ia ao ia e te alu e fai au galuega. O Leonia Tusing o le pulenuu o Tanumalala, o le tiakono o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano o Samoa, ae o se faifaatoaga foi ua agai i le tulaga o vaafagota ana atinae, ona o le taumafai lava ina ia i ai se tomai e fia fesoasoani ai i le tama o le aiga. E leai se mea faigaluega kaukama e le i oo i lou pakua, e le i fafa i lou pakua. O le iliafi, o le fagavao afi, fagavao pamu, o le ko'i, o mea uma lava e faigaluega kaukama sa oo i ai so'u lagona ona o lou alofa i le tama o lau fanau o le tauatiaeina o le ma aiga. Aua o le mea moni lava ia, e moni lava o tama o ulu o aiga, o latou foi e faafoea uma tulaga o mea uma lava i totonu o aiga. Ae a leai se lagolago ma se tulaga o se tina e lagalaga i ni mea, e leai se atinae e tulaga mai i se tulaga lelei. E leai se isi nofoaga ua aupito sili ona malosi ai le tulai mai o tamaitai nai lo totonu o aulotu ma nuu, ma ua tele afioaga ua taumafai lava tamaitai e atinae o latou lava aiga e aunoa ma le tau faamoemoe i nisi latou te faatinoa. O poloketi ia o le faanaunautaiga lea ina ia maua se income o tinā, ina ia mafai tinā ona fai e ia ia lana ia puligi ma ana ia mea ia ona avatu lea faatau, aua ne i faamoemoe ia tamā. Aua ou te iloa lea le mea tele lea o le vevesi foi ia o isi aiga, o le mea lava tau seleni. Ae a mafai lava e le tinā ia ona ia earn ina lava e ia lana ia income e aumai e faaaoga, ia, ou te iloa e fiafia lava le tinā ia la ua i ai sina seleni na te ua i ona lima. O le faiaoga o Faiva Alofilima le tinā ia Uila Leota o lo o faaauau lea tomai, faaaoga ai le taleni o le aoao atu. Ma o tamaitai ua ia aoaoina i le tomai tausuisui o le gasesega o taumafa aemaise le elei, lea foi ua faatuina ai sana ia pisinisi. O le auga o lana auaunaga ia faamalosi i tamaitai e mafai so o se taleni pe a tuu i ai le loto. Pe tuuina atu le skill i nisi tinā, aua o nisi tinā, e faapea lava latou o latou e leai so latou taua ina ua latou le iloa lava se mea. Ona faapea lea, ou te nofo ai pea i i leaga o lea ou te le iloa se mea. Ae peitai la, o le tufa atu ai o le skill, ma iloa fau se isi mea, e le gata i tausia ai o aiga, ia ae mafai ona faatau e maua ai tupe. Pe o se faataitaiga a faapea e ao i ai le suisui, ia mafai ona alu sui nisi mea mo lana, lona aiga. Ae le gata i lena, mafai ona sui e ia nisi, nisi galuega a nisi tagata, ae mafai ona maua ai se tupe e tausi ai lona aiga, i lo le ola faalagolago, ina ua manatu a ia, o ia e leai sona taua. O ula ua tele ina maua i Tuaefu, o galuega taulima ua ia faatau ua ave ai lana faamuamua i lona siosiomaga. O le toatele lava o tamaitai ua agai i galuega a le Malo i le maea ai o aoaoga, ua faatuputupulaia le tamaoaiga o Samoa, ua faapea foi ona moomia le toatele o tamaitai i taumafaiga o atinae eseese. Ua le tamau foi la tamaitai i galuega sa masani lava ona vaaia o lo o tumutumu ai, e pei o le faiaoga, o le tausi soifua, o le faaofisa, faafaletupe. E pei o galuega ia na tele ina vaaia ai tamaitai. O le taimi lenei, ua toatele foi tamaitai ua vaaia i tiute sa matele ina faia e alii. O le taimi lenei i faamaumauga, e 11 ia tamaitai CEOs out of 38 ia Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. O le second level, masalo pe maua le 120, 130, latalata i le 130 ia ACEOs, ia Ofisa Sili Lagolago. Ae o le 70%, masalo po o le 70% o tamaitai. O le nofoia o le nofoa o le Faamasinoga e Tamaitai o se tulaga e tatau ma o se tulaga foi e tau mai ai i le lalolagi ma Samoa ua sui ma ua ese foi le aluga o filifiliga ma fuafuaga a le Malo Tutoatasi o Samoa, le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta faapea le Malo o Samoa. Ia, e mafai e tamaitai foi ona latou ausia lea tulaga. aua o le tofiga i aso ua leva, sa na o alii lava ia alii faamasino. E oo mai la le aso nei, e i ai lava foi nai taimi a faalupe mai matou o faamasino, ia, o alii faamasino, e le taua tamaitai ona o le mea na sau ai Samoa. Pei la o le tulaga lena o se tulaga ua faaea ai foi tamaitai Samoa i lea foi matata po o lea vaega o galuega i totonu o Samoa. O le tofiga lea o le faamasino, o le mea muamua ia te au sa ala ai ona ou taliaina o le tulaga lea o le o lou manatu e manaia foi. E le i muamua ona ou taulai pe faapea na ou mafaufau i le itu lea a ou taliaina o au le tamaitai muamua o le a faamasino i inei i Samoa, leai. E le i alu sou manatu i ai i se tulaga faapena. E, o le mea muamua ia te au na ala ai ona ou taliaina ona o le tulaga lea ua oo foi lau au galuega o lea ua amanaia lau galuega faaloia e lau vaega e pulea pe tofiaina e faamasino i totonu o faamasinoga faaitumalo ma faamasinoga maualuga. O au ia le fomai lona tolu o teine tamaitai i Samoa na ave ma fomai. Sa muamua le susuga ia Dr. Viopapa Annandale, ia sosoo mai ai lea ma le susuga ia Dr. Toia Fiti Alama, ia sosoo mai lea o au i le 73. O nei i le tausaga lenei ua 40 le aofai o tamaitai fomai a medical doctors. Lona uiga la mai le 83 o fomai o loo i Samoa, o le 48% o tamaitai medical, female medical doctors. Ia, pei lava la o le mea na sa mafai ona tosina ai lou loto i le science ona e lautele tele toe aafia uma ai lava mea tatou olaga, o mea uma lava o lo o siosiomia ai tatou, ia, o mea uma lava na mea e lavea i lalo o le science. So far I have two publications i science journals. Ou te fia mana'o la e avea ma scientist e aemaise lava la i le area lea o le renewable energy. O la'u vaega na sa ou faigaluega i le SROS. E matauina foi i galuega faafomai, galuega faainisinia, ia masalo lava e alo i te i luga o le auala, e te matauina la ua i ai tamaitai ua tutū i luga o le auala, ia pe o le a, pe le i tatou tupulaga, a pe ese lava lata tilotilo matou tu mai se teine i o i le auala e ma se ofu inisinia ma ni seevae foi ia lapopoa a. Avea le inisinia suavai, mau matata. Ia o le galuega lea faainisinia, ia e le o se galuega na o le au na o tama. E ui lava o oe o le tamaitai, you know, e te mafaia foi. So the only way to show that and to earn the respect o le aufaigaluega is to show them that o ngai ke lo whaapapala au nima. O le isi atinae ua vaaia le toatele o tamaitai ua galulue ai, o le atinae lea i galuega faafaasalalau ma lomiga o nusipepa. Ua tele lava le tulaga tau faatauvaga lea ua i ai i galuega eseese mo tinā ma tamaitai. Ia, o le tulaga lava i ai, ia, ia ua taumafai lava e tau atu foi lea i le isi o tau uso a tagata, leai, o lea foi lava e mafai ona ota ausia lava so o se mea pe a tuu i ai lota loto. O Faaolo Utumapu, o se tamaitai e po le vaai, ua galue foi i leitio i Samoa ma sa galue ai o se faatonu. Sa galue foi i le Ofisa o le Fono i Mulinuu, a o lea ua avea ma sooupu o le Faalapotopotoga e uunai avanoa faigaluega mo tagata e i ai manaoga faapitoa le nuanua o le alofa. O le sooupu foi o le Faalapotopotoga o Aoaoga mo Fanau e i ai manaoga faapitoa le Senese. E i ai lava le taimi e te lagonaina ai le faasinosino-mia i le taimi e te alu ai i le galuega ma le taimi foi e te taumafai ai, na amata mai lava i le taimi na taumafai ai ina ia maua se avanoa sikolasipi, ona feagai ma luitau pei o le ua i ai taimi sa faigata ai lava ona maua se avanoa ona o le manatu faapea, ia maumau le avanoa ae te i ua alu atu fail mai fafo aua e po le vaai. O nei galuega ma tofiga uma e faatino lava e tamaitai, ae ua le tuua ai tiute lava na fanau ua maea ona tuumatamaga mo i latou, aemaise le avea ai ma tinā. E fai mai le isi upu, o le oo lava i ai, a, A faapea o le, o le, o le nafa tausi lea o so o se tamaitai o le fai o le aiga ma fai le fanau, ia ou te le iloa foi po o le a le mafuaaga o le a ala ai ona le oo i ai tagata e i ai o latou manaoga faapitoa. O se fulu e vaaia le fale failele i Motootua ma ua ia molimau i le tele o le suiga i le ausia ai o le atoaga o le soifua manuia fanau o tinā talu lona amata mai i lea foi auaunaga. E le faapea a a ko loa le tinā, ia kau lava loa le tinā, aoaoina le toalua, aoaoina ia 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 tagata uma o le aiga ina ia tofu sao uma i le i le vaaiga o le tinā tō lea, mai lava i le taimi e tō ai seia oo lava ina fanau. A lelei ona vaai uma e le aiga e pei o le toalua, a, o le fanau, ona faalaitiitia lea o mea e tutupu ma aliali ai ma le tinā, ona mafai foi lea ona faaauauina le tō lenei ma iu ai ina manuia uma ola nei e lua. Na amata mai lava auaunaga a tamaitai ina ua tutoatasi le Malo o Samoa ma faavae ai le Fono Aoao a Tinā. O se faalapotopotoga tele na tele tausaga o tautua i le faaleleia o atinae o tinā po o tamaitai i totonu o le atunuu. O i latou foi na faatautaia le tele o tautua faatausi soifua e pei ona sa fesootai ai ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina i tausaga ua mavae. Sosoo mai ai le Komiti Tumama. O le igoa o lenei faalapotopotoga e manino ai le auga o lana auaunaga i afioaga uma o Samoa. O Faalapotopotoga Tumaoti, o le isi lea itu ua vaaia ai le maualuga o le sao o tamaitai i Samoa. E pei ona i ai fesoasoani ua ofo atu i so o se tagata e sulufai atu, e pei o le toomaga mo e puapuagatia, o le koluse mumu, o le Faalapotopotoga o Tamaitai o Saute i Sasae o Asia ma le Pasefika le PSSUA, ua uunai le tulaga saogalemu ma le atinae o tamaitai aemaise lo latou aiatatau. I totonu lava foi o Samoa, ua i ai auaunaga ua ofo atu iā i latou e i ai manaoga faapitoa, e pei foi la ona i ai le fesoasoani a le Goshen po o le Kosena lea e i Moamoa, ma ua faauluulu foi i ai se tamaitai. Mental health is always underestimated. E vaai maulalo ai tagata i lenei area, e le fia faigaluega ai foi ni tagata because e mamā. So pei la la ua toe a foi ua aumai nei e toe revisit ma toe faasino ma faatonutonu ia ia le olaga o le faa-Samoa po o le soifuaga faa-Samoa. I totonu lava ia o Faalapotopotoga Tumaoti, o le tele o faalapotopotoga o lo o faauluulu e tinā ma tamaitai. E tele polokalame ua latou faapea ona faalauiloa ai le ia ni tulaga foi ia ua ausia e tinā po o ni achievements a tinā. E le gata i lea o lo o taumafai e faaleoina, faaleoina le aia o tinā, aiatatau o tinā ina ia faapea ona latou mauaina ai ni avanoa aua le latou foi ia atinae. I le lio tamaitai i totonu o auaunaga a le Malo, o se tasi ua loa lana tautua i le tulaga tau i feutagaiga ma Malo i fafo, o le afioga lea Peseta Nomea Simi. O ia ua vaaia uma fesoasoani mai Malo mai fafo i Samoa. O se tomai ua faasolo atu ai i tofiga maualuluga i lio o Malo o le lalolagi, ua valaauina ai o se sui muamua o le Pasefika, ua faapea ona i totonu o le saofaiga o faiga filifiliga a Malo Aufaatasi i le faasoaga o tupe. So o se faamatalaga foi ou te tautala i ai i totonu o faapotopotoga ia ua mafai ona ou ofi atu i ai. Ou te mua'i vaai lava i le tulaga o i ai le itulagi, ia, ona ou mafaufau ai lea i le atunuu. A o le taimi nei, i le tele o galuega ia ua tino mai ma o lo o faaauauina pea le faatinoga, o le mea lea e mafai ona ou faia pea, o le fautua. O le sao o tamaitai i Samoa i le itu tau i taitaiga ma galuega o lo o matau uma mai foi i atunuu i fafo, ma o le atugaluga ua faalauiloa mai ai. Ua manatu ai Malo Aufaatasi o lo o lape ai pea le atinae o tamaitai, o le itu lea e le o lava tamaitai i totonu o le Palemene. O se tulaga ua agai i ai le Malo ina ua uunai ma pasia Tulafono e tatala ai avanoa mo nofoa o le Palemene, faafaigofie ai mo tamaitai le ofi atu i ia tofiga. Faafetai ai i le tatou Malo o lea ua pasia lenei Tulafono, ua mafai ai foi po o ai lava ni tinā e ofi atu, faafetai. E momoli atu le sao o tinā. Although I understand e mafai foi e tama ona momoli, aua e i ai le tuualalo a le tinā, e i ai ia, E i ai lava mea e le see eye to eye. Uiga lena faatemokarasi, o lea ia ofu atu lou tagata e fai mai i ai filifiliga. Ae ona o le agaga lava e uunaia ia le itupa o tina, lea ua i ai le faitotoa, e le o se faitotoa tetele foi pei ona saunoa le alii Palemia, a o sina avanoa. There should be more women in parliament, but we can't be given 30%. That's giving, they're telling us that we're weaker than men, that, you know, we had to be given 30% in order to be in parliament. O lo o na o se political person e mafai ona na agai i le Palemene. E mafai foi le inisinia. E tele foi au au tactics faainisinia e aoga i upufai a le Malo. Afai o la ua toatele tamaitai agavaa, ia, omai e agai i luma, ia aemaise o lea ua tatala foi ia le tulaga o Tulafono a le Palemene, o lea foi ua silasila ia le Palemia ma le Faigamalo, o le matua taua lava o le sao o tamaitai ma tinā i totonu o le tatou atunuu o Samoa. O le vaavaai i le lumanai o se faigamalaga felanulanuai o le a le taumate le tele matatia maualuluga o le a faapea ona ausia e tamaitai. Ua i ai le lagolago a le Tulafono ina ia mafai ai ona tatala faitotoa mo le toatele o tamaitai talu mai le 50 tausaga ua tuanai. O le a le asa foi le savaliga fou ua amata nei ma le mau luitau, ae o le tutu faatasi tamaitai e pei ona vaaia i so o se potopotoga ma mafutaga i so o se vaega o le atunuu, o le a le taumate le maoae o laasaga o le a tino mai i le isi 50 tausaga o lumanai. Ua amata le isi vaega o le faigamalaga a tamaitai o Samoa, ma o lo latou sao i le lumanai ua manino le agai i le taitaiga o le atunuu. O ai na iloa? Atonu o totonu o le isi 10 tausaga o lumanai, ua le gata ina faatuputupulaia le numera o tamaitai faipule, tamaitai ua matai, o tofiga faaminisita, ae o le a i ai foi se tamaitai e tulai mai i se tofi Palemia. Ia e leai foi la se mea o le a faapea o le a le mafai ai e se tinā po o se tamaitai ona oo atu i le tulaga o le vaaiga o le tatou atunuu po o le taitai o le tatou Malo. Ia a o na uma mea uma, ia e fuafua lava i le tomai ia ma le malosi, naunautaiga lava o tinā Samoa e mafai ona oo i ai i lea tulaga. Leai se mea o le a le oo ai fua i ai. O le sao o tamaitai Samoa mai le amataga, ua mafai ona faatusa o le measina a le atunuu, le iniini i lona atoaga, o le tauasa mai i le tele o tausaga ma le ausia o laasaga maualuluga, o le tali atu i luitau ma suiga o le olaga, ua mafai ai lava e ia ona tulai mai o se taitai. Ua pei o le matua uu i lona faiva alofilima ua galue punouai mo le manuia lautele o aiga, nuu, ekalesia ma le atunuu atoa. O faamanuiaga ua maua ona o le sao o tamaitai, o le pine faamau lea i le manuia lautele o le atunuu. Sao faalalelei, o lau pule lea, oe le tamaitai Samoa.